Aamma qiluttarpoq. Vov, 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 vov. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna imanaqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Nalunarsoriasaarpoq. Issittormiuaqqat aallartippoq. Hej meeqqat. Hej. Ullumikkut qassinngorneruatoq? Marluk. Tallimat ila. Ja, tassa ullumikkut tallimanngorneruvoq, isumaqarpoq weekend aallartilertoq. Aatsaaginnaq pinnguartugut Kajulu takuisiuk? Aamma meeraallunga eqqaamavara. Kuka, Coca-Cola. Sia, Siavaya. Makasun, Akasun, Angeli Pangeli Pus. Taamaassoraara, asuli oqaannartarpunga. Nå, ullumikkut sammisassagut assigiinngitsorpassuupput, imaluunniit aamma takusassagut nutaarsiassarpassuullutik. Pissanganaq, erininaq takutinnissaat. Ila nunarsuarmioqatitsinni aamma pisorpassuaqartarami. Taava oqaaseqarpallaarusunngilanga, eqqarsarpunga immaqa takuinnassagipput. Ja. Atagumi Kalaaliaraq News takulaariartigu. Hej. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullertut saqqummiussassara torrattupilussuuvoq, atagu tusassavarsi. Timersorluni unammiuaarnerit nunarsuarmi annersaat olympiade, tassa OL-imik taaneqartartoq, ulluni makkunani Kinami ingerlanneqarpoq. Kalaaleqaterput sisoraaserluni ooqattaasartoq Ukaleq Slettemark OL-imi unammeqataavoq. Siullermik unamminermini ooqattaasarluni toqqisassat 20 tamakkerpai. Unammeqataasorpassuit akornanni Ukaleq unammeqatinilu alla ataaseq kisiartaallutik ooqattaasarnermi toqqisassat tamakkersimavaat. Ila Ukaleq nakersimaaq. Qanoq aamma piniartutsialaatigisinnaasimassava? Assa, oqaaserliaq takeq. Nå, ujakkaarnermiiginnarallassaagut. Tallimanik ukiulik ujakkaarluni Qallunaat Nunaanni pissartanngorniunnermut, tassa DM-imut peqataasimavoq Inuuna Olsvig, sisamariarluni unammigami sisamanik kuultinnannikuuvoq. Inuuna Sverigemiit Nuummut uteqqammerpoq. Taamaammat pulaaratsigu. Atagu pulaarnerani takusaqarfigilaariartigu. Hej meeqqat, inuuneq assigiinngajattugut qarlippaajusatsinni ila. Atagu aallartiinnariarta. Unammigiaqqammerputit, unammigiarninni pilluarit. Illit. Taava, atagu una takulaariartigu. Unamminersi qanoq ippa? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Taava qanoq ajunngilaq? Meeqqat allat takuivit? Imaluunniit kisimiillutit imminut unammivit? Meeqqat allat takuakka. Meeqqat allat takuigit. Oo, amerlasuujuisi? Ja. Wow, imatut. Imaluunniit imatut. Wow, inuunerpajuk. Taava unamminersi qanoq ippa soorlu? Sumiippisi, qanoq isikkoqarpa? Aasarpa? Ukiua? Oqorsarlusi? Ja. Taava sisamanik kuultinnannikuulluni nunatsinnut angerlaqqilluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Kuultiuteqarpit taava massakkut? Koo, takulaa. Nå, kuultiutitit. Sumiippat? Aajuku! Oo, oqimaattut. Takutilaartigit meeqqanut. Aajuna. Jee, allaqqasortaqarpoq. Danmarks Skiforbund. Uu. Torrak. Uffa Sverigemiillu. Uffa Sverigemiillusi. Imaallaat Sverigemukarputit. Qanormaa Sverigemi pilluaqqusisarpat? Grattis. Grattis. Ja. Prata svenska. Ja. Taama oqaluttarami ilaa. Ilaa pasisinnaaginnarukku. Aha. Tassa oqalukkamiga taamatut ilaa. Ja. Uanga oqanngivik. Aa, akinngiinnarlugu. Immaqa imaasimasagaluarpunga uanga. Ja, ja, ja. Ja, taava ingerlaannarlugu. Au. Taava ukiuunerani. Ukiuunerani qanoq sungiusartigisarpisi? Ukiuunerani ataasiaannaq sungiusartarpisi? Aa. Immaqa. Ilaannikkut marloriarluni. Ilaannikkut marloriarluni. Ilaanni. Sapaatip akunnerata ulluini arfineq-marluupput ilaa. Ataasinngornermi sapaatip tungaanut. Qassinngornermi sungiusartarpisi? Arfininngornermi. Ja. Arfininngornermi. Taava ukiuunerani arfininngornerit tamaasa sungiusartarlusi? Aa, assa. Taava ullumikkut tallimanngornerugami. Aqagu arfininngorneq. Aqagu taava sungiusassavisi? Qassinut sungiusartarpammita? Tallimanut. Tallimanut. Massakkut Inuunap anaanaa issiaqatigaarput, Miannguaq Olsvig. Illit Inuuna unammimmat qanoq ippit? Inuuna unammimmat, unammineraangat pissangasarpunga qanoq issanersoq. Unammigaangallu eqqaani illersartarlugu. Inuuna, Inuuna. Apuuteqqupallallugu ilaa. Ii, qanorlimi illersorusunnaq. Ii. Taava Sverigemi innuttaaqataasut qanoq ippat? Taakani NSB-erpassuit taavalu qallunaat svenskillu unammeqataapput taava Inuuna nukarlersaagami tikikkiartuleraangat aallaraangallu nilliarrattarput ilaa qanortarpama. Aa, qanuttut? Hap, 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 hap. Hap, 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 hap. Taamatut. Ja, aamma imatut. Inuuna assa taavalu Inuuna. Kom så, Inuuna. Ja. Kom så, Inuuna. Hap, hap, hap. Yeah. Immaqa uanga taamaassaagaluarpunga. Hap, hap, hap. Sukkarsuataarpit taava? Assoroorlutit. Ka. Aa. Tassa ukiuunerani arlaleriarlusi sungiusartarput. Eqqaareerpusi, eqqaareerpat aqagu aamma unammisussaallusi. Arlaatigut piareersarnikuuvugut. Ai, uku atisat atussavigit? Waa, inuunapajuk. Tulliani tassa aqagu unammissaasi. Inuit qassiullusi unammissavisi? Tallimat. Meeqqat allat. Immaqa tallimat. Pissanganaq. Tallimaapput. Aa, tallimaapput. Unammilluarnissassinnik kissaappakkit. Immaqa Issittormiuaqqani tamaniit kissaappatsigit. Taava qanoq oqartarpat? Qujan. Qujan. Pilluarillu grattis. Yay, aamma illit grattis. Oj. Svenskisut pilluaqquakka. Nå, qujanaq apersorsinnaagassi. Uangalu qujanaq. Ja. Meeqqat baajissavagut. Bye. Bye. Assa ila inuunapajuk. Ai. Arnaalu apersoriartoratsigit nuanneq. Pikkorik. Nå, ingerlaqqeriarutta. Nunarsuup kissatsikkiartornera malillugu Kalaallit Nunaata sermersua aakkiartorpoq. Sermerlu aakkaangami iminngortarmat nunarsuarmi imaq qaffakkiartorpoq. Nunatsinni sermit iigartartut aakkiartornerat nunarsuup sinnerani immap qaffakkiartorneranut qanoq sunniuteqartiginersut misissorneqalerpoq. Qanormita? Tassa aqqartartoq atorlugu Uummannap eqqaani umiammakku sermiat, Kangilliup sermia aamma Kangerlussuup sermia misissuiffigineqartussanngorput. Koo. Misissuinissaq 2023-mi tassa aappaagu aallartittussatut pilersaarutaavoq. Koo, qanoq pissanganaq misissuisuulluni sermersuit misissorlugit. Wow. Ingerlalluarniassasut. Ingerlaqqeriarutta saqqummiussassara kingulleq. Floridami USA-miittumi meeqqerivimmi sulisup paasilersimavaa meeqqat amerlanersaat apummik takunikuunngisaannartut. Hoo? Sulisup taassuma qatanngutini apisartumiittoq peqqusimavaa apummik inuusaliamik nassiusseqqullugu. Taava sulisup nukaa apummik inuusaliorsimavoq timmisartukkullu nassiussimallugu nassiussanut qerisunut ilaatillugu. Oj. Apummik inuusaliaq tikimmat tuaviinnaavissuaq meeqqeriviliaanneqarsimavoq assullugooq meeqqat tupigusussimallutik. Ilaa qanoq tupinnaq apummik takunikuunngisaannarluni. Apummik inuusaliaq tikikkami imak isikkoqarsimavoq. Hov. Qanormi ilaa tupinnaq. Nå, apummik eqqartueriaratta silassaq tullinnguutiinnartigu meeqqat weekendisiorluarisi. Siila takanna. Tassa silassaq aallartippoq, uanga Siilamik ateqarpunga. Ullumikkut Qaanaami sila saqqummiunniarpara. Aallaqqaammulli Qaanaamut tunngasumik oqaluttuaqqaalaassaanga. Tassa Qaanaaq nunatta avannaarsuani inissisimavoq. Nunatsinni illoqarfinni avannarpasinnerpaavoq. Qaanaamilu aallaqqaammut immaqa oqaluttuassartaa oqaluttuaqqaakku. Innuttaasut Thule ApS-imiit siornatigut Qaanaajusimasumiit Thulemut 1953-imi nuutsinneqarsimapput. Taamaammallu nunagisartik Qaanaamik atsiussimallugu. Qaanaarlu Canadamut qanittunnguulluni. Tassami Qaanaamiit Canadamut 30 kilometerinik ungasitsigaaq. Ilaaqanik. Qaanaami Avanersuarmiutut oqaluttarput. Oqartarlutillu inughuiullutik kalaaliunatik. Qilalugarniarnissamut aaffanniarnermullu tuttunniarnermullu inissisimaffia torraasupilupilulluuvoq. Qaanaami imaq qaammatit qulingiluat sikusimasarpoq. Aasamilu sikusimannginnerani marloriaannaq tikissinnaasarluni. Qaanaami pisiniarfik ataasiinnaavoq, tassa Pilersuisoq. Pilersuisumi suna tamaat pisiarineqarsinnaasarpoq, soorlu nerisassat, pisattallu assigiinngitsorpassuit, kisianni amerlanertigut naatitakujunnik allanillu nungutsisoorsinnaasarput. Nerisassat aggiunniarneri utaqqinassusaa peqqutaalluni. Tassalu Qaanaaq, Qaanaamilu Silassaq. Tassa Qaanaami eqqarsarnartorujussuuvoq. Taamaattumik Qaanaami imaassinnaasoq eqqarsartupilussuussasusi. Tassalu Silassaq Siilap saqqummiutereerpaa. Bye. Kaa, paasisarparparparparparpar. Wow, Qaanaarmiupajuit imminnut Inughuarnik taasartut. Alutornaq ilaa. Uanga siullermik nalugaluarakku. Sunaaffa. Torrak. Ilaa, Kaju oqarpoq, Inuunapajuk aamma Ukaleq, taakku ataartartut, ilaa. Ataarlutik, ataarlutik, ataarlutik. Wow. Kaa, aamma Ukaleq maanna qanormaa qaqqap portutigisoq eqqaaneqartoq. 1700 meteri. Ja, 1 meter taamaappoq. 17-eriarlugu. 1000-ilikkaanik portussuseqalerluni. Kaa. Tupinnaq. Oo, taamatut. Sukataarluni, oo, kaa. Taamatut. Pinnguarusunnaq taamaasiortugut. Kaa, Ukalipajuk. Oo. Ilaa, Inuunapajuk, Inuunama nukarlersaalluni inequnaq. Ilaa. Kaa, Inuuna pikkori. Immaqa isiginnaarpaatigut. Hej, hej. Hej, meeqqat. Hej, Inuuna. Assa, immaqa Ukaleq. Hej, Ukaleq. Kaa, pikkorittussi, ersaattaaterujussuarpatsigit. Wow. Allaat taanna aamma torragivippara Inuuna tanikkai. Kinersaammik. Uu. Qanorlimi aamma ila immaqa sisorpallaaleraanni immaqa orlunartarsimassaaq. Taamaammat sungiusarluartarsimassapput. Fiu! Uu, aqagugooq unammissapput. Inuunakkut. Taakkupajuit qaa unammilluarisi. Nuannerpasik. Huu, assa. Illaleraluaqaagut. Oo, aammama eqqaaneqarpoq ila Ukalikkut Beijingimiikkamik Kinami. Taava aputaasat atorneqarsimallutik. What? Aamma Inuunakkut aamma Sverigemi. Norgemiittussaasimagaluaramik kisianni Sverigemi aputeqarnerummat Sverigemi nuutsissimavaat unamminissartik. Taava kisianni aputaasalertariaqarsimavaa aamma Sverigemi. Tassagooq apu taanna eqqumiik isikkua. Ila qanorlimi eqqumiitsigaa. Qalipaataa qaqortuunngitsoq. Ila, immaqa apummi inuusaliorsinnaanatik. Kisiannimi aamma nutaarsiassani eqqaavaa apummi inuusaliaq nassiunneqartoq. Meeqqat apummi inuusaliamik takunikuunngisaannartut meeqqerivimmut nassiunneqarami timmisartumik. Taava meeqqat imaallutik. Aa, taamaat. Ila meeqqatut pigutsassimassapput. Qanorlimi eqqumiik meeraanermi tamaat apummi takunikuunngisaannarluni. Illit qanoq ippit apu takoqqaarakku? Taamaattukkut tupigusussuarlutit. Apummi nalullutit. Kaju apummi nalussimasoq. Taava morsuppit imaluunniit puttallutit? Tassunga killippit? Wow! Kajupajuk, uanga naluttarfimmi nalukkiartarama nalunna nuannarersuarpara. Taava imaattarpunga. Ilaatigut ammut isigalunga. Taava. Illit qanormaa ippit? Aa, taamaattoq, imaattoq. Ai, aammami naluttariaatsit assigiinngitsut arlaliugamik. Aa, eqqartukkagut nuannik arlalippassuit. Imaallaat paasisaqangaatsiarpugut. Aa, perlilaartunga meeqqammita ila angajoqqaavi suliorpasittunuku. Remouladiuteqarpit? Aa, nassarpiuk? Aa, qamaniippa? Uu, misilillara. Uanga qallersuutilerlugu mamarisarakku. Ila, neriartorta. Meeqqat ilissimita sutulerpisi? Uanga eqqorialerpara frikadelle. Illit? Spaghetti. Spaghetti mamartut. Nå, uagut? Remouladelerlugit spaghettit. Hov. Uanga taava frikadellit remouladelerlugu. Iffialerlugu. Nå, perlertorsuanngorpunga. Meeqqat paajissavagut. Meeqqat, qujanaq isiginnaarassi. Tulliani takoqqikkumaarpugut ataasinngorpat. Meeqqat tamassi. Bye.